Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nauzubillahi min ta'lim wa tadhakkur wa dzakir wa nafa'a bil ifada wal istifada wal hasanatu min kitabillahi wa sunnati rasulih wa adillah qurbihi wa sawbihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammadin abdillah wa sallam rusul ila ruhul imam alhamdulillah bin awli wa mata haddad wa ila ruhul zamin abdul wa syatiru ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin a'amna wa man amara hadal masjid sadiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abdullaha fihi inna Allah yatawashahum birahmah wal maghfirah wa yahsinuhum jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah ila hadrati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah hadada ma fi ilmillah salatan wa salaman da'imain bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, musyahidin musyahidat, tuan-tuan puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah, insyaallah pada kesempatan kali ini dengan kita i'tikaf di rumah Allah Subhanahu wa taala. Jadi mungkin ada yang lupa ni i'tikaf, kalau boleh mengitikaf supaya dikira dulu kita ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga sambil kita menunggu masuk waktu solat isya, kita berazam insyaallah kita tunaikan solat isya dengan berjamaah. Dan itu termasuk adalah riba, yakni orang yang suka mengikat satu solat dengan solat yang lain. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang hatinya terikat dengan masjid, sehinggalah kita nanti termasuk pada golongan-golongan yang dapat naungan di hari kiamat, yang tak ada naungan melainkan naungan daripada Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Kita teruskan pengajian kitab Risalatul Jami'ah, yakni petunjuk tarikat ke jalan akhirat. Kelas sekali kita kongsikan mengenai caci memaki, mencaci maki, maki memaki atau mencaci maki, yaitu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sibabul mu'mini fusuqun wa qitaluhu kufrun. Mencaci maki orang mukmin adalah tabiat fasik. Mencaci, ya contohnya, ya jahil, ya zalim, wahai zalim, ya jahil, wahai yang bodoh, ya bangang, gitu. Mencaci, ya alhasil dicaci, dimaki orang. Ini kalau orang yang kita maki atau yang kita caci adalah mukmin, kita fasik, katanya. Dan memeranginya adalah kufur. Dan orang yang perang muslim dengan muslim sebab agamanya adalah boleh menyebabkan orang tersebut menjadi murtad, kafir. Baik. Nabi juga bersabda, minal kabair satmur rajuli walidayh.
Termasuk dosa-dosa besar adalah mencaci maki orang tuanya sendiri. Ada tak anak yang mencaci maki orang tuanya? InsyaAllah tak ada di sini lah. Mudah-mudahan anak kita tak pernah mencaci kita, insyaAllah. Tapi pada kenyataan dalam kehidupan kita sekarang ini, ramai daripada anak-anak berani memaki. Bukan setakat memaki, mengheret, memukul, membunuh orang tuanya sendiri. Di zaman Rasulullah SAW, bukan mengheret atau memukul, memaki saja tak ada. Oleh sebab itu ketika Nabi bersabda, minal kaba'iri syatmu rajuli walidayhi, termasuk dosa besar adalah seseorang mencaci maki orang tuanya sendiri. Sahabat ni pelik. Macam mana orang boleh maki hamun mak dia sendiri, boleh memaki ayah dia sendiri? Akhirnya bertanya, qalu, sahabat berkata, ya Rasulullah, wa hal yasmu rajulu walidayhi? Sahabat bertanya, wahai Rasulullah, macam mana ya Allah? Ya Rasulullah, seseorang mencaci maki orang tuanya sendiri. Kalau sekarang mungkin kita tak perlu bertanya, itu sudah. Kalau Nabi berkata termasuk dosa besar adalah mencaci maki orang tuanya, ya kita faham, memang berlaku. Tapi di zaman para sahabat, di zaman Rasulullah SAW tak ada cerita ini, sehingga mereka pelik. Ada ya Rasulullah orang yang memaki orang tuanya? Macam mana mereka memakinya? Maka Nabi bersabda, qala na'am, iya ada. Yasubbu abar rajuli fa yasubbu abalah, wa yasubbu ummahu fa yasubbu ummah. Ini diterangkan oleh Rasulullah, dia mencaci maki ayah orang lain. Dulu budak-budak masa kecil kan, budak sekolah rendah, menengah, dia kalau gaduh dengan kawannya, dia, oh engkau dasar anak ayah dia yang kena. Akhirnya orang budak tu juga maki ayah kita. Itu yang kata Nabi, dia mencaci maki ayah orang lain, lalu orang lain tersebut membalas dengan memaki ayahnya. Ia mencaci maki ibu orang lain, dan orang itu ganti mencaci maki ibunya. Tapi zaman akhir ini dah tak perlu macam tu sudah. Ini budak kecil istilahnya, budak-budak sekolah. Kalau sekarang rasanya tak, rasanya tak. Terus direct terus. Tak ada, ini seakan-akan ada perantara. Kita buat kat sana, maka kenalah kita. Sekarang tak direct terus. Na'udzubillah min dzalik. Jadi memang zaman ini dunia berada pada akhir hayatnya sekarang. Mudah-mudahan Allah SWT jadikan anak-anak kita yang berbakti, insyaAllah. Kemudian Nabi pernah ditanya ya, tentang memaki. Macam mana kita boleh memaki? Bila kita kena maki, adakah kita boleh membalas? Boleh membalas dengan syarat sama balasannya dengan apa yang kita terima tadi. Jadi kalau dikatakan jahil, ya engkau jahil, jangan ditambah lagi. Sebab kalau ditambah nantinya kita yang zalim. Dibenarkan untuk membalas makian atau cacian orang lain kalau kita janji sepadan, sama. Tapi dikatakan lagi elok memaafkan. Nabi memilih memaafkan. Al-mutasabani maqala fa'alal badi minhuma hatta ya'tadil mazlum. Nabi bersabda, dua orang yang saling memaki, saling mencela atau mencaci, maka apa yang diucapkannya akan kembali kepada yang memulai di antara keduanya, sampai orang yang teraniaya itu melampaui batas. Bahaya ini. Baik, alhasil memang lisan ini Allah ciptakan lain daripada yang lain, supaya kita boleh menjaga lisan kita. Lisan ini kan penutupnya kan mulut, penutupnya kan ada dua, ada gigi, ada bibir. Kalau mata satu saja, ya. Kalau mata kan satu saja. Kalau telinga bahkan tak ada penutup. Kalau lisan seakan-akan penutup dua tu.
Seakan-akan jangan banyak cakap, banyak tutup. Itu tutupnya ada dua, pintunya dua. Orang kalau nak masuk ruangan, pintu dua tu malah nak masuk. Kan nak buka tu leceh lah. Mata di satu je, telinga bahkan tak ada menutup, hidung tak ada. Mulut, isyarat bahayanya mulut diberi penutupnya dua, gigi dan bibir. Kemudian indera yang lain ini diciptakan berpasangan. Telinga ada dua, mata ada dua, tangan ada dua, kaki ada dua, satu, mulut satu saja, hidung satu tapi lubang dia dua. Ya, mulut itu satu, maknanya banyak bertindak dengan tangan. Jangan banyak cakap lah istilahnya. Jangan banyak cakap. Mulut itu satu je. Cakap sekali, tindak banyak. Cakap sekali, banyak mendengar. Melihat, terus bertindak. Mendengar, terus bertindak. Jangan banyak cakap. Dan selalunya orang ini, selalunya orang yang banyak cakap penakut. Cerita hantu ini. Dalam kali suruh pergi seorang takut. Sedangkan orang diam, ada hantu dia ditampar hantunya. Tak banyak cakap. Alhasil itu adalah hikmah daripada ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga dikatakan jangan suka melaknati seorang muslim. Ini termasuk perkara yang diharamkan dalam Islam adalah melaknat. Dikatakan oleh Samurah Ibnu Jundub radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad SAW bersabda, la tala'nu bila'natillah wala bighadabihi wala binnar. Janganlah kalian saling melaknat dengan laknat Allah. Mal'un, laknatullah alaih. Laknat itu arti dia al-bu'du wat-tardu min rahmatillah. Al-bu'du jauh, wat-tardu dihalau, diusir daripada rahmat Allah. Na'udzubillah min dzalik. Na'udzubillah min dzalik. Awas jangan berani melaknati seorang muslim ataupun binatang. Di zaman Rasulullah ada seorang melaknat untanya. Ada seorang perempuan ini melaknat untanya sebab kenapa? Sebab jalannya itu perlahan, slow sangat jalannya. Akhirnya dia laknatullah alaih, laknatullah ya unta ya Jamal. Wahai unta jalan-jalan, laknatullah alaih. Kata Nabi mendengar ucapan ini, wahai sahabat, jangan kalian dekatkan unta kalian dengan unta dia. Itu unta yang terlaknat sudah. Ya haram melaknat. Atau pembantu yang melayanmu, pembantu bibi kita atau orang-orang yang menolong dan membantu kita, ataupun orang yang tertentu walaupun dia seorang kafir sekalipun, masih hidup jangan dilaknat sebab belum tentu, melainkan sudah mati dan dipastikan matinya kafir baru boleh dilaknat. Alhasil bab laknat, melaknat orang kafir sekarang seperti Perdana Menteri Israel, bukan Perdana Menteri mana nih? Perdana Menteri Israel kan penjahat ini, penjahat. Memerintah pasukannya untuk membunuh dan menghabisi muslimin. Boleh ke melaknat? Ini ada khilaf antara ulama. Sebelum dia mati kafir seperti Fir'aun haram melaknat, melainkan sekarang itu melaknat perbuatannya. Sebab wallahu a'lam bishawab, Allah lebih tahu dengan yang akan berlaku. Beliau ini atau dia ini nak mati bagaimana? Takutkan jadi Islam pula. Macam mana kalau jadi Islam? Macam mana Ustaz kalau jadi Islam? Contohlah, misalkanlah Netanyahu, setanyahu ya. Tapi alasannya Netanyahu ini kalau masuk Islam macam mana? Ya masuk Islam, ya masuk rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, ya diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti kalau memang dia terbukti membunuh, maka hukum Islam perlu dijalankan kepada dia, kisos.
Lepas tu dosa-dosanya membunuh tadi gimana? Allah tahu, bukan hak kita. Nyawa seorang, sedangkan yang dibunuh berpuluh ribu yang mati. Bahkan orang-orang tak berdosa. Semuanya kehendak Allah SWT. Tapi hakikatnya sebetulnya memang dia ini penjahat. Untuk sekarang memang Yahudi, Zionis. Kemudian tapi dia telah menghantar orang Islam itu kemana? Ke dalam surga kan, kan yang mati-mati itu syahid semuanya. Budak kecil, makcik-makcik, yang ibu-ibu itu, yang perempuan, semua dibunuh semua dalam surga semuanya, mati syahid dizalimi. Jadi secara sudut pandang yang lain, sudut pandang kejahatan jahat, daripada sudut pandang yang lain, dia telah menghantar orang tersebut ke surga. Jadi hak Allah SWT bagi hidayah atau tidak. Hasil laknat tidak dibenarkan oleh Islam, melainkan kepada syaitan. Syaitan dia Ar-Rajim, Al-Mal'un, itu syaitan. Kemudian kepada orang kafir yang mati pasti dalam keadaan kafir. Kalau masih ragu, ada orang kafir mati, ada berita yang masuk Islam, ada berita ragu-ragu, jangan melaknat dia. Tapi kalau kita memang pasti dia mati kafir, boleh dikatakan melaknat. Bahaya sabda. Kenapa? Orang yang suka melaknat nantinya di akhirat, dia tak dapat kesempatan, tak dapat peluang nak menjadi pemberi syafaat. Ini kalau kita suka melaknat binatang, kita laknat, makanan, kita laknat, orang, kita laknat. Tapi alhamdulillah jarang dengar laknatullah alaih, jarang kasih. Tapi bahasa mal'un tu ada. Biasa kita dengar bila orang kata Zionis laknatullah. Kalau perempuan kita tak boleh cakap betul. Kalau Zionis itu bukan individu tertentu kan. Dia satu golongan, satu parti kan. Satu parti. Jadi bukan Zionis kan bukan nama orang, nama satu apa namanya? Satu golongan kumpulannya. Ya memang kumpulan ini kumpulan yang dilaknat memang. Bukan orang tapi kumpulannya. Baik, orang yang suka melaknat ini tak dapat memberi syafaat. Jadi kalau dia masuk surga nak bagi syafaat kepada anaknya, nak bagi syafaat kepada orang tuanya, tak ada kesempatan, tak ada peluang. Juga tak ada peluang nak mati syahid. Nak dapat pahala syahid tak dapat orang suka laknat. Ini diriwayatkan daripada Abu Darda radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi Muhammad SAW bersabda, la yakunul la'anun syufa'a wala syuhada'a yaumal qiyamah. Orang yang kerjanya melaknat, suka melaknat ini, tidak akan menjadi pemberi syafaat. Tak akan menjadi pemberi syafaat, juga tak akan jadi syuhada nanti di hari kiamat. Nauzubillah min dzalik. Ini peluang kita sebetulnya nak syahid ini adalah peluang kita untuk masuk surga tanpa hisab. Yani yuhsyaru minas syuhada, dihimpunkan nanti dengan kumpulan para syahid. Orang yang mati sakit perut, ya, perutnya sakit, kena kanser, kena penyakit perut, sakit dah mati, dikira syahid. Tapi orang-orang yang suka laknat tak ada kesempatan aja. Orang yang terzalimi, orang yang tertenggelam, orang yang terbakar, ini kan pahalanya nanti pahala syahid. Walaupun mati dalam hukum dunianya mati normal ya, perlu dimandikan, perlu dikafan, perlu disolat dan ditanam. Tapi di akhirat dia jadi syuhada. Orang yang suka melaknat ini tak ada peluang dapat ini, dapat pahala syahid. Kemudian dikatakan ataupun orang tertentu, yakni jangan berani melaknati seorang muslim, atau melaknati seekor binatang, atau melaknati pembantu yang melayanmu, ataupun orang yang tertentu walaupun dia seorang kafir sekalipun, kecuali jika Anda tahu bahwa dia telah mati di atas kekufuran. Kalau dia memang mati dalam keadaan kafir, Abu Jahal, Fir'aun, Haman, jenis-jenis yang confirm kafir matinya, ini boleh dilaknat.
Tapi kalau kita tak yakin, Maradona misalkan, Maradona kan mati. Dulu kan ramai yang suka dia. Siapa lagi yang mati, player legend. Alhasil orang itu memang kita kenal kafir, tapi kita tak pastikan matinya itu kafir atau tak, kita kan tak tahu. Sebab kita tak hadir pada jenazahnya kan. Kecuali jika Anda tahu bahwa dia telah mati di atas kekufuran seperti Fir'aun, Abu Jahal, ataupun Anda tahu bahwa rahmat Allah tidak akan mencucurinya sama sekali, atau memang rahmat Allah tak akan datang padanya. Seperti siapa? Iblis, laknatullah alaihi. Kan makanya itu biasanya laknatullah alaihi. Memang Allah melaknat iblis, tak ada ampun sudah untuk iblis. Tapi ada ajaran yang mengaku Islam yang kerjanya melaknat. Yang dilaknat itu bukan jalan-jalan nih. Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar membela Rasulullah SAW, melindungi Nabi, berjuang bersama Nabi. Sekarang orang yang tak pernah hidup dengan Nabi, tak pernah tolong Nabi, tak pernah berjuang bukan untuk Nabi, untuk Islam tak pernah berjuang. Kerja dia laknat Sayyidina Abu Bakar. Bila dengar Abu Bakar, laknatullah alaihi. Alhamdulillah, ini bahaya orang macam. Ada aliran macam yang mengaku Islam. Ada aliran, dan aliran tersebut pecahannya pun banyak. Ada pecahan itu memang suka melaknat. Sayyidina Umar sudah habis, Sayyidina Utsman habis, Sayyidina Ali tak. Sayyidina Ali tidak, dia lain. Bahkan dia dikira penerus Nabi. Bahkan ada yang mengkultuskan dia sampai dia adalah Nabi. Jibril salah alamat kirim hantar wahyu. Boleh pula. Dipikir Rana itu Raja Jibril. Boleh salah hantar makanan ke pintu blok A ke blok B. Ada sampai ada yang macam itu. Jadi Jibril itu salah. Sepatutnya pilih Ali, silap ke Muhammad. Ini boleh murtad kalau sampai mengatakan Sayyidina Ali adalah Nabi, ya tak boleh sudah murtad. Lebih-lebih mengatakan Sayyidina Ali adalah Tuhan Allah. Na'udzubillah min dzalik. Alhasil laknat, lebih-lebih ini pada sahabat semua dilaknat. Siti Aisyah yang perempuannya, ramai lah kena laknat semua. Ini bahaya. Dikatakan innal 'abda idza la'ana syai'an sa'ilatil la'nah ila sama' fatughlaqu abwabu sama' dunaha summa tahbitu ila al-ard fatughlaqu abwabuha dunaha summa ta'khudhu yaminan wa shimalan fa idza lam tajid masalan raja'at ila alladhi lu'in fa in kana ahlan lidzalik wa illa raja'at ila qaidiha. Ini akibat orang yang suka melaknat. Sesungguhnya seorang hamba apabila melaknat sesuatu, dia melaknat orang, dia melaknat binatang, atau dia melaknat orang kafir tadi, yang pembantunya dari dia, niscaya laknatnya akan naik ke langit. Sebab ucapan doa laknatullah alaihi, naik ke langit, maka tertutuplah pintu-pintu langit hingga ia tak dapat masuk. Tengok yang naik ini adalah laknat, pintu langit tertutup, jadi laknat itu tak boleh masuk. Maka kembalilah laknat terhujam ke bumi. Akan tetapi pintu bumi pun, maksudnya nak masuk tanah, ke langit tak boleh, dan tutup, masuk ke bawah. Akan tetapi pintu-pintu bumi pun tertutup untuknya. Bumi pun tak menerima kalimat laknat. Maka ia berputar-putar antara bumi dan langit. Ya, kalau kita adalah antara bumi dan langit. Maka ia akan berputar-putar, pusing kanan dan kiri. Dan jika ia tak jumpa jalan keluar menuju sasarannya, maka ia akan tertuju pada orang yang dilaknat. Siapa yang dilaknat? Oh, fulan. Jika memang ia sesuai untuk dilaknat, kalau memang laknat itu memang sesuai untuk dia, kena yang terlaknat tadi, yang dilaknat. Akan tetapi jika orang tersebut tak sesuai, orang ini orang baik tapi kena laknat, maka ia akan kembali kepada orang yang mengucapkan laknat tadi. Jadi laknat mau tak mau kena. Mau tak mau akan mengena. Imam mengena orang yang dilaknat, atau kalau orang dilaknat orang baik, maka akan mengena kepada yang melaknat.
orang menjauhkan ketahuilah bahwa bila laknat itu keluar dari mulut seorang hamba, dia akan naik. Nah, ini seperti yang disebutkan oleh Imam Hudan. Yang tadi saya baca itu hadis daripada Abu Darda radhiyallahu anhu. Ketahuilah bahwa bila laknat itu keluar dari mulut seorang hamba, dia akan naik ke atas langit. Maka semua pintu-pintu langit akan ditutup di hadapannya. Kemudian dia akan turun pula ke bumi. Maka semua pintu-pintu bumi juga akan ditutup di hadapannya. Maka kini pergilah dia kepada orang yang dilaknat itu. Jika dia memang patut menerima laknat itu, terlungkuplah dia ke atas orang tersebut. Dan kalau tidak, dia akan kembali kepada orang yang mengeluarkan laknat itu, lalu terlungkuplah dia ke atasnya. Na'udzubillah min dzalik. Hati-hati, laknat ini memang ringan, tapi akibatnya yang bahaya. Apa at-tardu wal bu'du min rahmatillah, dihalau dan dijauhkan dari rahmat Allah. Hidupnya tak ada rahmat. Hidupnya tak ada rahmat, baik di dunia dan akhirat. Hati-hati. Okay. Hendaklah anda menunjukkan kemesraan terhadap diri kaum mukminin dan cuba merapatkan antara satu dengan yang lain dengan saling mencintai sesama sendiri, saling berbuat baik di antara satu dengan yang lain, serta menutupi keburukan satu dari yang lain. Itu yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang salah bukan dilaknat, tapi dinasihati. Orang ada aib bukan disebarkan aibnya, cacatnya, tapi ditutupi. Man satara musliman satarallahu yaumal qiyamah. Siapa yang menutup aib orang muslim ya, di dunia ini, maka Allah akan menutup aibnya nanti di hari kiamat. Baik. Yang berikutnya adalah perdamaikanlah orang yang berselisih. Ini termasuk kerja-kerja Rasulullah SAW, mendamaikan orang yang tengah gaduh. Bahkan Nabi Muhammad SAW sebelum jadi Nabi dah berjaya mendamaikan kabilah-kabilah Quraisy yang ketika mereka membuat renovation kepada Baitullahil Haram. Kan Ka'bah direnovasi kan. Ada perbaikan oleh Ka'bah. Lepas tu Hajar Aswad kan diturunkan masa tersebut. Sehingga ketika dah selesai pembinaan, sekarang masanya untuk meletakkan Hajar Aswad. Kan saling gaduh antara kabilah-kabilah Quraisy. Nabi Muhammad SAW menjadi penengah, menjadi pendamai ketika orang-orang Quraisy hampir berperang kerana berebut nak meletakkan Hajar Aswad di tempatnya. Hendaklah anda mendamaikan perselisihan antara seorang muslim dengan muslim yang lain. Perdamaian ini kita boleh gunakan cara apapun, bahkan boleh menggunakan cara tipu atau cara berdusta untuk mendamaikan. Istri dan suami dan istri gaduh, kita nak damaikan, boleh saling menipu. Ayah dan ibu gaduh, anak dan ayah gaduh, kita guna cara tipu pun boleh. Anak dan ayah gaduh, datang anak yang bungsu datang kepada ayahnya, ayah abang minta maaf, abang silap, minta maaf, abang silap. Alhasil cakap-cakap yang menenangkan hati ayahnya, padahal tak cakap pun abang dia. Datang ke abangnya pun sama, abah hilaf, ayah ini, ayah kita tu hilaf, katakan minta maaf dia. Kata alhasil menipu lah, tak ada cakap pun ayahnya, tak cakap apa-apa. Jadi tolonglah abang bagi minta maaf, bagi maaf kepada ayah. Dia dah membesarkan kita, sekarang pun dia dah minta maaf. Dia merasa banyak cuai memang mengakui. Alhasil sekira anak itu terharu. Jadi yang mula-mula bergaduh akhirnya berdamai. Nabi bersabda, laisal kadzabu man yuslih bainas naini. Bukan termasuk orang pendusta, bukan termasuk pendusta orang yang mendamaikan dua yang bergaduh. Tak dikira dusta oleh Allah Subhanahu wa
wa ta'ala. Tapi kalau sebaliknya ini jadi namam nanti. Orang yang melagu-lagukan ini bukan mendamaikan tapi melagukan. Ini cerita lain, tak masuk surga kan. Nah, kalau sekarang yang melagukan ini lebih ramai ya, daripada yang mendamaikan. Jadi hendaklah Anda mendamaikan perselisihan antara seorang muslim dan muslim yang lain, kerana perdamaian yang seperti itu mempunyai kelebihan pahala di atas pahala. Kelebihan pahala di atas pahala semua yang sunnah daripada solat dan puasa dan lain-lain lagi. Bahkan pahala mendamaikan dikatakan di sini itu lebih besar daripada pahala-pahala solat dan puasa-puasa sunnah. Subhanallah. Terutama sekali perselisihan di antara ayah dan dengan anaknya. Ini banyak berlaku. Berapa hari lepas tengok berita seorang ayah diheret oleh anaknya, dalam stroke ayahnya, ibunya mati. Akhirnya anak sulung tu umur 30 lebih juga sudah dewasa, dah kahwin. Ayahnya diheret, dihantar ke pusat jagaan. Dalam stroke tak boleh buat apa-apa, duduk je. Diheret tu bukan guna kursi tu, guna wheelchair tu tak. Diheret. Kemudian dikeluarkan dari kereta, diheret, diletak di pusat jagaan. Ni ayah saya ni, jagalah. Dia mati, dia hidup, jangan bagi tahu saya. Cuma kan itu termakan. Kenapa? Kerana ayah itu cuek kepada ibunya. Dia adu domba ni. Ada orang yang melagu-lagukan keduanya, akhirnya sampai berlaku seperti itu. Ini bahaya nanti. Lala sekali kan jadi anak derhaka. Jadi anak derhaka. Untuk menyelamatkannya perlu ada orang yang mendamaikannya. Perselisihan di antara ayah dan anaknya, atau di antara kerabat dengan kerabatnya, ini pun ramai. Adik-beradik yang saling gaduh. Jadi jadilah kita penengah ya, minta maaf. Ya alhamdulillah sebetulnya tak jauh ya berlaku pada adik-beradik ayah sendiri ya. Pakcik makcik ni bukan pakcik makcik, ya pakcik sendiri sudah gaduh. Tak tegur siapa. Apa yang direbut? Tanah. Lawak. Tak ada cerita lain. Ya tanah itu diperebutkan ya. Pembagian harta dah betul semua, masih ada yang tak terima. Tak tegur siapa, hampir nak mukul, tapi alhamdulillah berjaya lah mendamaikan antara empat orang. Ayah saya sulung arwah juga. Kemudian adiknya yang kedua laki, yang ketiga perempuan, yang keempat laki. Gaduh. Tak tegur siapa, raya tak tegur siapa. Saya balik dari Yaman, kenapa benda ini berlaku pada keluarga saya? Tapi alhamdulillah. Jadi termakan ini ucapan-ucapan orang daripada pergi pasar. Ini tengok kau punya ini dengar. Jadi semua berita tu tak ditapis, tak dipastikan dulu, semua diterima, panaslah kita. Ya, ketika panas akhirnya dilampiaskan, gaduh. Tapi alhamdulillah dah settle semua. Sangat bahaya. Harta pusaka sangat berbahaya sekali. Oleh sebab itu harta pusaka bukan kita nak mata duit ya, atau nak harta mata duitan atau suka dunia. Tak, harta pusaka memang kena bagi. Kalau ditangguh-tangguh pun, kalau mampu tak ditangguh, jangan ditangguh. Sebab kenapa? Nanti ada buat zalim nanti. Sebagian orang ni ditangguh-tangguh dia punya harta pusaka. Tentang harta pusaka pula. Sebab kenapa harta pusaka ini membuat perpecahan dalam satu keluarga. Sebab selalunya ya, antara adik-beradik itu ada yang berada ekonomi okey, ada yang ekonomi susah. Ini kalau harta pusaka ini ditangguh pembahagiannya, kasihan yang susah tadi. Sepatutnya dia kalau dapat harta pusaka, dia boleh buat modal. Mungkin dia tak ada rumah, dia boleh buat rumah atau buat bangunan rumah ya. Kalau dibagikan masa itu juga, sebab ditangguh sampai mati itu yang kedua. Yang
ahli waris itu sampai mati tak dapat pusaka lagi, sampai ke anaknya. Jadi kasihan, sepatutnya dia hidup selesa, pergi masjid tenang, ini tak tenang hidupnya. Rumah belum ada, nak makan pun susah, asyik kerja, harta pusaka ada belum dibagi. Sedangkan abang-abang dia yang hidupnya dah ada kemampuan, dia tak kisah, tak dibagi tak apa, saya ada harta, saya ada kerja, saya tak peduli. Memanglah kita tak peduli, tapi tengok adik kita, tengok saudara kita. Oleh sebab itu harta pusaka jangan ditangguh. Bukan, katakan kita bukan nak duit, kita bukan awak dah kaya masih nak duit lagi, sampai hati masih nak duit. Bukan masalah duit kan? Takut zalim kepada adik-beradik. Sekiranya kalau kita memang tak ada kemauan, dia bagi je lah. Saya tak nak ambil lah, bagilah bagi saya tak nak ambil. Itu tak ada masalah. Takut sepatutnya orang ni boleh hidup, boleh buat rumah. Katakanlah adik-beradik 5 orang, harta pusaka ada 500.000. Sepatutnya kan dapat 100.000, 100.000, 100.000 kan. Yang satu orang yang tak ada rumah sepatutnya ada rumah semua. Tangguh sampai orang ini mati belum dapat lagi 100.000. Kasihan dia tak ada rumah. Akhirnya anaknya yang dapat 100.000, tapi macam mana yang mati? Tak, macam mana yang mati? Mungkin dia boleh buat rumah, buat modal untuk menaikkan ekonomi dia dan seterusnya. Oleh sebab itu, kalau boleh tidak ditangguh, mungkin prosesnya susah dan sukar di sebagiannya. Kalau tak boleh tangguh terus dibagikan, itu lebih afdal. Mengelak daripada buat zalim dan juga mengelak daripada perpecahan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innamal mu'minuna ikhwatan fa aslihu baina akhwaykum." Hanya saja orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara, maka damaikanlah antara dua saudara kamu. Orang beriman, Allah bagi kepastian dalam Al-Quran adalah bersaudara. Bila ada yang gaduh antara saudara ini, maka damaikanlah saudara. Itu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini ada ni. Awas pula anda daripada memfitnah antara dua orang muslim dengan membuat namimah. Namimah ini adalah apa nama? Melagakan orang, adu domba. Kalau kita dengar berita, ada orang bercerita, ada orang bercerita kepada kita, kawan, kau kenal tak dengan fulan bin fulan? Kau kenal? Saya jumpa semalam. Dia cerita tentang awak ni. Katanya awak ni pernah menipu dia. Oh, awak ni pernah buat kerja macam ni. Ada berita-berita disampaikan. Kan ada orang bawa apa nama? Bawa mulut ni kan, suka bawa mulut. Ini kalau jumpa orang seperti ini, jangan percaya 100%. Juga jangan didustakan 100%. Posisikan pada posisi berita, mungkin betul, mungkin salah. Kan sulit kan? Ada orang yang suka bawa mulut. Ini bahaya. Yang suka melaga-lagakan ini bahaya. Dan sekarang yang dilagakan bukan jalan-jalan sudah. Bukan zakat menteri dengan menteri, itu dah biasa. Kemudian yang dilagakan antara pendakwah dan pendakwah. Yang melagakan tu tengok je lah yang melagakan. Jadi awas pula anda daripada memfitnah antara dua orang muslim dengan membuat namimah, melagakan atau adu domba, atau membawa mulut, atau mengumpat dan sebagainya yang boleh membuat mereka berselisih dan bermusuh, kerana dosanya besar sekali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Namimah itu anda menceritakan bicara seseorang kepada yang lain, membawa mulut dengan bermaksud jahat supaya mereka bermusuhan. Nabi bersabda sebagai penutup ni, sabda Rasulullah SAW mengenai orang yang suka membawa mulut ni, adu domba ni, la yadkhulul jannata namamun, tidak akan masuk surga seorang yang mengadu domba, atau orang yang suka membuat cakap orang kepada yang lain. Alhamdulillah min dzalik. Anak bila mendapat cerita daripada ayahnya tentang ibunya, ibu itu malas dulu, tak suka macam dia. Jangan diceritakan kepada ibu. Ibu, ayah cakap ibu ni, akhirnya gaduh ayah ibu ni. Ayahmu lagi teruk, akhirnya gaduh saja. Ini anak secara tak langsung melakukan antara ibu dan ayah. Alhasil berita-berita yang tak baik, yang sekiranya membuat orang itu marah atau
atau emosi jangan disampaikan walaupun itu betul. Takutnya kita menjadi nama orang yang suka melakukan atau membawa mulut. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Jazakumullah khairan katsiran. Terima kasih saya ucapkan atas segala perhatian. Kesilapan kekurangan atau kasar dalam penyampaian mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi